Non neli labangso chatai along paklang pon lake dak Howraghat 109, ladak Dadhora 178, labangso a-polling station along lo, lasi non amen bangphutin aphan tame ron pon bomlo. Ladak Howraghat 109 LAC ladak setame Dadhora polling along lo, ladak Dadhora lake 178, lake Dadhora LP school along lo. Si dak tame jok pon bomlo. Si non mesen pen dak sar atum kelang kangsai atum ta bang mesen pensi klem pon bomlo, lasi nanglitum along tin tame lasonsi nanghumri pon, non jok pon bomlo. Ladak ke Dadhora polling along lo. Jok pon bomlo de. Lasi neli labangso achatai along pen kepachiniji abang lapulo. Dak Howraghat 109, ladak Dadhora PS LP school along, ladak 178 labangso a-PS along tame pini mesen pen thangnat kesung katiko kavepin pen ingsamjin pensi vote jok long ponlo. Alo, lasi neli along tin ta humridamji lapen humridamji apotsi nangtum aphan pachini ponpo. Ladak Malasi a-PS pen pachini tha, nanglitum peta pen dak labangso MLA election kejok ke nanglitum thangnat kesiksak kave kiti. Lapen dak Malasi along ke ko-an pen population dolo dak? 1029. Labangso angbong pen poll-et lo ma? Poll-et la, 400 something wala. 400 something wala mati. Non jok bom la. Jok bom la. Lapen thang kesiksak ta ave. Thang ta ave. Something. Dak nangtum ke Howraghat LA lo. LA lo di. Nanglitum ladak ke polling ke ko-an number lo? Polling number ma? 179. 179. Dak ke Malasi a-polling along lo. Si dak abang ke dak Malasi ta Howraghat keparlo lake 109 lapen part number ke lake 179 Malasi LP school along lo. Lasi non ta ako pu sar atum ade duty lapen kadokave ta mesen pensi dobomlo. Pen ingsamjin pensi peda pen tame jok ponbomlo. Kadokave te rat atum tame aning ingsamjin pen aron ateng pensi non jokbomlo. Thang kachobhong ta ave, thang kachedan sai ta ave lapen aron ri pen lapuson illegal pen keklem pu ta ave. Lasi ingsamjin pensi kadokave labangso Malasi LP school along tame non vote jok ponbomlo la MLA election along tame. Halo? Halo? Nanglitum ladak Kangkil Teron a-PS lo ke di. Kalang. Lasi nanglitum peda pen akedo kangni lapen labangso MLA election akejok ladak a-PS along ke thangnat la kesiksak ave di. Ave, ave, aram se pen thangnat alam ave dak. Mane bang keso ke-un-e lapuson pen akaprek kesiksak ave ke di. Ave, ave. Ave bang. Ante nanglitum ladak a-PS along ke ko-an lo total ya vote a-population abang ke? Population ke dak ke 566 ni do sir. La 566 pen poll-et ma? Poll-et mane doji masa poll-et e masa do he. Inut banghini ni lason ne ave. Te la nanglitum non ke kiri-ok porlo ma mate? Kalang lo non inut banghini bak dolang lason nangchetong de. Tame la-an abang ke kejok tang ason ingsamjin pen lasonsi jok ponlonglo. Mane lason amen dokok pen ta vanghodet lason kesiksak ke ave pu di. Lake non mat ke theklongle. Theklongle di. Theklongle. Lake vangtang kahelo pen vangtang atum si. Pen adu bila dak nangkelangdun char atum lapen kemesen nangji aphan ta mesen pensi ladak tuvi lapen tudap lapen non arni kangsam anta thangnat kesiksak avepin pensi dak pachunlonglo ke di. Pachunlong, dak mesen non mat ke. Dak ke Kangkil Teron along a-PS lo, alangtum peda pen vote kejok setame thangnat akesiksak ave lapen katora dam ading ave lapen mesen pensi dak ke pachunlonglo. Lapen dak ke 180 PS Alombor along lo, ladak Kangdir Teron LP School along lo. Lasi dak ke mesen pensi nelitum nangkehumri ateng pen ke non kejok thu ketang lo. Thangta ke siksak ta ave. Pen monit atum kadokave ta non vangbom lang. Lasi dak abang ke 100 ko-an po ha, population abang ke? Population ke 560. 560. Labangso total pen pur-et ma? Pur-et eji, seta non si jokbom lang po. Non ma ke non kejok tang ko-an lo nangli pun thek ma? Non jok tang po ta nangthan thele, nangthan ke. Oh, oh. Thangnat kesiksak atora ta ave di pet ta pen ta? Te, thangnat kesiksak atora ave. Oh, ito. Non ke pin-an kejok tang si ke-ong lo ma? Kejok tang si ke-ong lo. Oh, ito. Ya, choro lo. Nanglitum dak Panbari a-PS along abang ke pedap pen seta labangso MLA election kilit aputhak kejok po ke thangnat kesiksak ta ave ke di? Oh, non ma ke thangnat kesiksak ta ave la. Mephun pensi labangso pedap pen ta monit atum vote jokbom ke di? Vote jokbom. Nanglitum ladak Panbari a-PS along abang ke ko-an a-population dolo total abang ke? Dak total. 1028 do. Dak tu 1028 angbong pen pur-et ma? Non amat 567 si purbom la. Purbom abang di. Mane lason amen pen tame nangkejokdun longle keso kesung lason ave ke di kevang? Lason ave. Ave di. Pen dak kopine kesiksak thangta avepin pensi. Thangta ave, thangta ave. Choro lo. Panbari a-PS abang ke ko-an a-PS alombor abang ke than ik. 181. 181. Ladak ke 181 a-PS alombor lo. Nombor lo. Atat, choro. Dak ke dak Panbari a-PS along lo. Non vote jokbom lo. Si dak ke thangnat kesiksak ta ave pusi pu, pedap pen tame jokbom lo, vote pibom lo. লিডাৰশ্বিপ মানে একটা গাঁওবুঢ়া সন্মান কৰ্তাৰ কাৰণে চব সমঝাই দিছে। না। কোনো গাঁওবুঢ়া এই চিষ্টেম নাই, এটা গাঁওবুঢ়া নহয়। Dak ke Panbari a-PS lo dei. Vote দিবই নালাগে কেলা। এই 45,000 লৈ কেলা পলাই গৈছে, ভোট দিবই নালাগে। So, dak nanglitum dak Basagaon lo di. Oh, Kalakha. Labangso PS Kalakha pon ko-an alombor lo dak abang ke? Dak abang ke 182. 182 a-PS lo di. Oh. Pen dak 182 a-PS along dak Basagaon along ke ko-an a-population dolo total abang ke, abut abang ke? Total population ke 1000 something. 1000 something. Labangso 1000 something angbong pen, ode ke-poll ke ko-an lo, nangli chini ma? Non mat mo ako 50% dan non 700 bak le. 700 dambom lo. Lapen do-oji lang ma? Dolang. Di? Dolang, bang dolang. Betul. Te pedap pen labangso a-PS along abang ke pedap pen tame thangnat akesiksak. Mane bangso det lason nangchevang thekthe lason ta ave bo. Lahai do seta non la adhek atum aphan lapu kevang un an ke lapu ingthum damsi. Vanbom lo, ajokbom lo. Ate la 1000 something abang ke joklapji si lason lo ma neli thedam ke. Unai bola an ke. Ani di. Nang purdi. De. Bom lang lang. Doji. Oh. Lasi choho chola. Lasi 700 anta jok-etlo pulo, ladak Basagaon a-PS along abang ke la 182. La Basagaon a-PS along abang ke la 182. 182 a-PS along abang ke 700 an ke jokbomlo tame dopik lang jo. Lasi 1000 something do. Si pedap pen akejok seta ladak bangso PS along abang ke thangnat akasiksak ta ave pu. Pini kechihili pu ta ave pu. Aron te ingsamjin pensi kadokave rat atum ta joklonglo. Thang kesiksak avepin pensi alanglitum labangso Basagaon along tame jokpon longlo pusi nelitum dak nangkehumri pen tame nelitum alanglitum ahui ahin pen, mane tirikam ahin pen tame nangpachinidunlo, lalo. Lasi kadokave atum aphan pachini, laso ateng pensi nelitum non jokpon longbompo. Pen dak abang ke 1000 something pen non 700 ke jokbomlo, non 700 angbong pen ako non dobom la. Lalo. Nanglitum ladak ashram along ke ko-an a-PS alombor kisi kepurilo? 184. 184. Ke la 184 angbong pen nanglitum ladak ke-poll abang ke ko-an lo? Labang ke non mat puthek kala. Puthek kala. Kali total vote do mati, total nanglitum angkang pi do mati di la. Total vote ke 754. 754. 754 angbong pen na kepull ke ko-an doji? Non mane neli result nangpute. Pini kejokpon bom ke ko-an pen a percent dobomlo? Non 40% le. 45. 45%. 45% ke ko-an pha kadokave angton pen ke? Angton. Angton ke? Angton a-vote he. Oh, oh. 754. 754 pen ke non abang ke 600 bak lapu-an dolo ma? 600 an le la. 400 ba 500. Oh. An kan. Ante la peda pen laso a-vote kejok abang ke ante nanglitum kopine keseksak thangnat ke ave? Thangta ave. Thangta ave. Lake silent pik. Silent pik. Ekdom tate hotman chipi-o pupo atum ta. Mane akesar aphan puta. Akesar aphan pulote ba sarpi-burit aphan pulote lake jo. Oi, oi. Ariso ba kangtang atum abang ke tovar pik ponsi aphrang pajok longji aphan. Lapen te la non mane abang kesodet lason pine keseksak lason ta ave bo? Laso mo sarpi-buri dot abang. Sarpipik anlo. Ta kali thang keseksak ta ave bo? Ya, ekdom hotman pi peme. Ai, ta, ta, ta. Te ladak ashram a-PS along setame ladak ke ko-an poha 100, dak ashram a-PS abang ke ko-an poha 100? 184. 184. 184 a-PS along lo, lasi ladak ta ekdom mesen pensi alangtum peda pen ta jok longlo, lapen labangso channel achatai along pen kadokave along tin kahumri dam tame mesen pen lasi non alangtum jokpon bomlo, lapen non kejokpon latum ning kangsamjin pen non jokpon bomlo. Lalo lasi neli ahin pen alangtum aphan kepachini abang ke. To neli ahin pen labangso channel achatai along pen karjuponji abang ke lalo, nanglitum ke ladak ke kopi a-PS ne ho? Dak ke Nongtu Dolamara PS lo. Te dak Nongtu Dolamara PS along abang ke ko-an ne, labangso PS alombor abang ke? 183. 183. 183 dei. La 183 labangso PS along abang ke total vote ke ko-an ne nanglitum? 742. 735. 735. Labangso 735 angbong pen ko-an lo kepoll ke? Kepoll tang abang ke 592 lason. 592. Te non la peda pen labangso a-vote MLA akili aphuthak kejok ke laso paisa lo a-PS lo abang ke thangnat akeseksak ta ave. Thangnat keseksak ta ave, ekdom mephun me-et lasonsi non ta dambom lang yo. Mane abang sodet lason ke dokok katup dang kachelidun thekthe lason ta do ma, ma ave? Aho, lapuson ave, me keso abang pule do sami mane la tebok het akedo lason si gari ghora pen enam nasi. Alanglitum aphan te amena a-vote pen pachijok long. Oi, oi, oi. Mesen me-et pen. Mesen pen dei. Okay. Ladak abang ke Nongtu Dolamara a-PS along lo. Ladak ke nangtum aphan paklangpo je ladak ke PS lombor ke lake 183. Lahelo nangtum nanglang non. Lake Nongtu Dolamara LP School along lo. Lasi la alangtum kepachini ateng pen abang ke je labangso PS along Nongtu Dolamara along ta peda pen ta non alanglitum arni telen nangpong an tame thangnat akesung ba ta keseksak avepin ingsamjin pensi labangso Nongtu Dolamara PS along tame alangtum laso non MLA kilit a-vote abang ke jokpon longlo pusi pulo. Lasi labangso ne channel achatai along pen nangkahumri adim pen ajoksi nanglitum aphan along tin kemesen abirta nanglitum rat atum aphan pachinilo. Lasi dak tame neli nangkahumri ateng pen ke alangtum ta mephun me-et pensi labangso a-vote abang ke jok longpon pamelo pusi birta nangpachinidunlo. Lalo. Nanglitum dak Bijuli a-PS lake Howraghat keparlo lo, 109. Labangso Howraghat keparlo dak Bijuli PS abang ke ko-an alombor si kepurilo labangso PS ke? Itum dak Bijuli PS ke 185. 185. Labangso 185 la Bijuli PS along ke total vote ke ko-an dolo? Total vote 675. 675. Labangso 675 a-population pen kepoll ta ke ko-an lo ante? Kepoll tang non 524 lo. 524 lo. Lapen ante labangso PS along abang ke todap lapen non anta thangnat kesiksak ta ave ma? On thang kesiksak ta ave, joike pensi non hiri jokpon bom lang. Te la mane abang pini sodet ni lason nangkelidun thekthe lason ta dolang ma? Oh, non ako aphai along banghini abang ke hem pen lang non dokok. Tovar ta keheno apot ajok gari ta thoi. Kaprek ke thang kesiksak ta ave bo? Thang siksak ta ave. To, nangli men chethan tha. Nemen Garam Kili. Oi to. Choro lo. Lasi ladak ke Bijuli a-PS lo ho. Mo pen ilitum arjulonglo je dak ne birta ke-enpon abang ke thangnat akesiksak ta ave pulo. Ladak ke Bijuli a-PS lo. Inut kehumri ateng abang ke thangnat kesiksak ta ave lake dei. Non ta jokbomlo, lasi thangnat kesiksak ta ave. Lake Bijolia PS along lo. Lake Bijolia PS thangnat kesiksak ta ave pusi pulo. To non nanglitum dak Kakoijana PS along pen nangli, neli channel asatai along pen karjuponji ke lalo. Nanglitum ladak ke ko-an a-PS along bor ni ho? PS number 186. 186. La 186 Kakojan abang ke population total ke vote ke ko-an lone? Total votes, voters abang ke 845 do. 845. Labangso 845 abang pen ke poll ke ko-an lone? Non amat exact chinine lang ha, seta 600 ke plus nang. Dak running bom lang, dei. Lasi non ko-an pa nanglitum kechelong pon bom abang ke? Non 600 plus lo. 600 plus lo dei. To. Anke total vote abang ke? Total votes abang 845. 845. Lasi labangso non kejok bom ladak Kakojan a-PS along la 126 dei. 186. 186 dei. 186 along abang ke nangtum peda pen ta thangnat akesiksak akesung ta lapuson chetheklongle ke dei. Non hamat ke jo apor ta chokpo dokdok ason lo seta me non anta mane kopine charvo pine ba suluk sodak abang ke charjulongle la. Aron pen chetheklongle. Oi, oi. Lapen dak abang ke ingsamjin pensi non ta monit atum vangbomlo, chejok bomlo. Oi, oi. Lapen la mane abang keso ke-un-e pen nangkali dun the lapuson katikuk ta thekponlongle ke dei. Do lason. Lason ke do. To nangjok long lo. Non mat karjulong ke dolo he, bang phosok dolo he. Nangtan kedo atum ta kevang ave do. Oi, oi. Ko non vangbom dun dolang. La Tamil Nadu kedo atum non ako banghini vangbom do. La tovar bengan si dolo. Si latum apor pen nangpali dunpo pusi. Phone pen nanglolo he. Si nangle nangpo non anke. Lasi pida pen nanglitum ta ladak thang kedat keduk kesung ke thekponlongle lapulo ke dei. Thekponlongle. Choro lo. La-an vet. Ladak ke Kakojan PS along lo, lasi nelitum nangkehumri ateng pulote ladak ta thang akesiksak ta akesung ta ave pulo. Kadokave aron ateng pensi vote jokbomlo lapen kehaiji abang ke lake mo apor si itum chinipo. Dak ke Kakojan PS lo. Non juji dokdok ano dak abang ke ekdom mephun pen thangnat a-problem ave, akesung ave pen pensi dak tame jokponbomlo pusi alanglitum ahin pen nangpachinidunlo. Lalo neli pini labangso Kakojan a-PS a-channel, Kakojan a-PS along ta neli channel asatai along pen latum aphan Karbi Anglong adang non ta birta nangpilo lalo.